Hei takhro bukharok phaji norok be koktang tangsa katal khana layana salanya layana omong hungkai borima masarang bolai mani do koktan bumung khe tongnaringya tongkama sanaringya sakama koktang katalni bumung tongnaringya tongkama sanaringya sakama o borima sarang bolai mani no tiyei suiti samani phaji ke sanya layana ha saka wo bo thangmu gori khe 120 kobor silakha tongna rwngya jat hin borok tongo chana rwngya jat borok hin nugo salkisa swkang norok nukkhana rang puisa bolai tamu ungkhana bwrwima masa rang bolai mani khwgla khahai ungjakti mani sara Tripura video viral ungui tongbai ma koktoma kwtal rang bolai nyanyi mung nondorani tongna sanani rwngya ungmani bonono hino tongna rwngya tongkma sana rwngya sakma tabukhe romboi jealous objakha bosai bosabo sakiri paikha bosanya mungkai pijus de borma police constable khayei tongjama bihingni tongmung sayani bagui kabuima tongkha mukti sokoroi teibo pailang khibo matanglang sakiri koroi tongdi hailalang bini bumungno tongna rwngya tongkma sana rwngya sakma siplai rokno masaya ungo sia rok hingkai hu setongo rangni mari bangma paskurul sak-sakno buwo bazaro bodul raja gangla rajani bu chana rwngkhai sinijini bu chana rwngyakhai bunisi bu tongsiri tabu khai pension nasu rosopoti koborni sailaikha rang kebang nugui kobor wajakha abono hino tongna rwngya tongkma chana rwngya sakma bihia rokno sungsarni amal dositari di khaya o kwpal tongthok jakmani khajati mani ma lokhi hinoi matai sakmani tabukhai biko nini amatai tabukhai biko nini ma lokhi ulta chitaibo soni olokhi jare phangsini rang nugya ahai tas thengtei thengei rang bolai tongsai tongna rwngya tongkma chana rwngya sakma tipra sarok tongna rwngliya suwang nungmani beren hamliyo sajakhai bole joli jaktiro second hand bwrui waije laitiro master sara BA pass bwrui tongdi tabukhai dalpeda sawui bunya blackmail khlaimani rang tabung manjakha swkangno phang rang puisa bolai tongo phunuksai tamo wanaba sakiri bwsai omono tongna rwngya tongkma bono chanani rwngya sakma hambai tinini tongna rwngya tongkma chana rwngya sakma ni koktang orom baikha norok najiri di tapok di hambai ang norok bagdebo khana to koktang tui phayo nai tongdi